ولهذا قال صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وقال صلى الله عليه وسلم: لو كانت الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة ما سقي الكافر منها جرعة ماء. فإذا نظر العاقل في أحوال الأنبياء عليهم الصلاة والسلام باعتبار زينة الدنيا وزخارفها، علم علم يقين أنها لا قدر لها عند الله سبحانه وتعالى، فأعرض عنها بقلبه بالكلية إن كان ذا همة عليه، إن كان ذا همة عالية للحلول في الفراديس العلي وعظيم التلذذ hingga akhir. Dalam kajian nyang ka lalu tentang hal bicara sifat yang terjadi terhadap pada Rasul. Artinya, Rasul salah sidroe daripada insan yang bersifat dengan a'rad basyariah yang hana mengakibatkan kepada kekurangan martabat. Dalam kalimat Rasul membawa sifat dengan a'rad basyariah, tentu terpaham yang bahwa kalimat a'rad basyariah, makna a'rad basyariah, manusia neupeujeuet lé Tuhan atra nyan han glah ngon ureuëng. Nyan a'rad basyariah niko. Sidroe ureuëng nyang na, ureuëng nyan peue atra nyang harôh ikot, peue atra nyang harôh na bak manusia. Bila nyan hana bak sidroe ureuëng manusia, maka nyan kon ureuëng geukheun. Nyan a'rad basyariah. Artinya, bawaan langsung manusia, ateueh nama manusia, nyan bawaan. Adapun nyang kon bawaan manusia, artinya barang nyang teuka dudoe. Nyang bawaan manusia teuntée dua tangieng bak dasar jih. Manusia neupeujeuet lé Allah Taala dalam posisi la ta'lamuna syai'a, nyan a'rad. Manusia neumé lé Allah Taala neupeulahé, "Wa antumul fuqara," nyan bawaan. Manusia neupeulahé lé Allah Taala, manusia tersebut kira-kira hana sapeue na keukuatan, dhaifa, nyan manusia. Adapun selain daripada khuliqal insanu dhaifa, teuka dudoe, nyoe kon bawaan manusia. Kemudian, antumul fuqara itu bawaan manusia, teuka kaya, nyoe kon a'rad basyariah. Kemudian manusia itu teuka ileumé, padahai la ta'lamuna syai'an, teuka ileumé itu nyan kon a'rad basyariah. Jadi, hinoe lah payah gunci jih. Bék teupiké a'rad basyariah, kaya, rayeuk, seunang, nyoe kon niko. Jadi, bandum jih adalah barang yang lahir sesudah manusia itu dijadikan. Meunyoe meunan adalah Nabi na meusifeuet dengan sifeuet adalah a'rad basyariah, jatoh gasien bak Nabi, itu bawaan ureuëng. Jatoh bodoh teukeudi bak Nabi, itu bawaan ureuëng. Lalu kemudian hana sapeue jeuet teukeudi, itu bawaan ureuëng. Tetapi bawaan-bawaan tersebut na jaroe, na mata, na gaki, barang-barang nyang na nyan nyang hana mengakibatkan kepada kureueng martabat. Ureuëng teuh meuhan lahé hana mata nyoe kon bawaan manusia. Ureuëng teuh lahé kemudian cacat nyoe kon bawaan manusia. Tapi lahé manusia itu dalam ahsan-ahsan takwim niko. Kemudian juga bila memang na jaroe tapi jaroe jeuet keu kureueng dalam pandangan, nyoe jeuet na sakét bak Nabi, han sampai jeuet kira-kira kureueng dalam pandangan. Nyoe, tapi membawa kepada kureueng han jeuet. Kalau demikian, a'rad basyariah nyang na bak Rasul nyang hana membawa kepada adalah rhot nilai sidroe Rasul. Rhot nilai sidroe manusia. Nah, karena adalah sesudah manusia neujadi lé Tuhan, Yang pertama adalah bawaan manusia, perlu nyan bék na hana. Dan yang kedua, bawaan putra nyang na bak manusia, nyoe jeuet hana na. Nyang kedua na itu muphom. Ya. Nyang kedua na muphom. Sidroe ureuëng geutanyoe manusia. Ya. Pajoh bu lam kawan ramé nyan hana peue-peue nangko. Asai bék dong, bék pajoh ngon wie nangko. Tapi manusia nyan ka jeuet keu ureuëng teuhoreumat, pajoh bu lam kawan ramé, nyan hana göt nangko. Nyoe boh ka? Artinya, bak Nabi jiduek atra nyan, ateueh nama manusia Muhammad itu insan hana peue-peue. Tapi ateueh nama Muhammad nyan uhiya ilaihi, nyan jeuet nangko. Ha. Muphom beda nangko? Meunyoe bak Nabi, adak kira-kira bak Nabi jiduek rayeuk gaki gajah pun hana peue-peue meunyoe bak ureuëng pakri. Tapi teuka jiduek bak sidroe adalah rasul, saboh rasul. Uhiya ilaihi, kon hanya daerah, saboh daerah yang diserahkan kemampuan sebagai adalah untuk utusan, tapi dunia tu. Meuteumeulah sidroe nabi kira-kira jih rayeuk gaki gajah tu. Na yum nangko. Hana nangko. Ya, peutreun bak droe tanyoe nangko. Ipakèk keubeuna teunaga pengawal pemilu nangko, pengawas pemilu nangko. Adak bodoh-bodoh bacut jeuet nangko. Asai bék meutuka sôk gaki sepatu ngon wie nangko. Ka jeuet nangko. Ha, tetapi entah jeuet keu calon akabri, jeuet meuglum ureuëng nangko. Akabri nangko, bék lé ka anseb mat tungkat nyan nangko. Akabri han jeuet meuglum nangko. Meuglum mantong hai tueng akabri nangko. Inilah meunyoe nan bak nabi, bak nabi, bak nabi na peunyakét nyan, tapi sempat gaki nabi rayeuk. Sempat tuboh nabi supak lam kitab geutuléh. Sempat tuboh nabi juzam iduek. Ha, nyoe jih nangko. Ha, karena adalah bak Muhammad itu dua, di satu sisi sebagai bawaan hiya insanun, di lain pihak dia itu uhiya sebagai dia itu utusan nangko. Jadi dua-dua tersebut perlu terjaga. Bék terganggu yang pertama hak insanun. Ha, nyoe han jeuet hana insan. Ureuëng laén teulahé na mata, teulahé sidroe nabi, droe nyoe buta, nyoe han jeuet. Kemudian nabi juga na mata, tapi dulu nyoe nabi sarok pakri, han jeuet. Ha, mata na, tapi sarok boh leuk, han jeuet nangko. Pakon? Karena memandang dia sebagai manusia na mata, memandang dia sebagai seorang adalah uhiya ilaihi, han layak. Ka. Até ujong meunyoe nan teuh Rasul, rhot peunyakét bak Nabi, peunyakét manusia itu kan bawaan nangko. Sehat manusia kan bawaan nangko. Bisa jadi teurimong sakét. Jatoh sakét bak Nabi pakri, boleh, boleh mantong nangko. Tetapi entah jatoh sakét bak Nabi umpama pakri, payah koh jaroe pakri. Entah jatoh sakét bak Nabi, beu-o teuh bak tangieng pakri. Nyoe sang hanjeuet. Kalau demikian, ata tadeungoe gah memang riwayat nyang teujadi bak Rasul dan bak Nabi Ayub. Ék nyoe lagée nyang ka dalam riwayat, atau memang na keujadian sakét bak Ayub? Ha, nyan meunyoe nyan keupeudeuman meunangko nyan teugantung tanyoe nangko. Muphom teugantung tanyoe nangko. Tapatéh lagée nyang ka meutuléh Nabi Ayub sehingga jih duroh asoe sikrek-krek deuh taeu até geuh. Meunan meutuléh dalam kisah. Atau memang na sakét Nabi Ayub, tapi kon model nyan nangko. Nyoe hak tanyoe nangko. Ada teukeudi, nyan ban sidroe nabi. Nabi peue atra tugaih? Uhiya ilaihi, sudah. Artinya, wa umira bitablighi, itu pokok nangko. Artinya, na perintah jak peutroh syariat. Perintah jak peutroh bak syariat, anta troh ureuëng jak peutroh syariat, anta tangieng ureuëng nyan teukeujot teuh. Jadeh geupeutroh nangko. Ya? Mama keu ureuëng jak bi naseuhat lagée nyoe kalon burông tuleueng dong nyoe. Tajeuet deungoe beuet bak ureuëng nyan lagée. Ureuëng nyan geujak peugah, tapi tanyoe payah taplueng teuh nyan. Man meunyoe dum nan teumakot, mungken kira-kira ka duroh sikrek-krek dak tasawuf Nabi Ayub nyan, uhiya ilaihi umira bitablighi, sang agak pedih lakai nangko. Nah. Cuma, apakah salah dalam riwayat nangko? Tanyoe hana bicara salah. Tapi na tulisan nyang meutuléh nangko. Adapun kisah dan riwayat nyang menyatakan sakét Ayub lagée nyang ka dalam riwayat, maka geutuléh na kitab, "Fala taghtar," geutuléh nangko. Bék tertipu gata dengan riwayat tersebut, fa innahu kadzab. Kan kadzibun geutuléh nangko. Kon kadhibun Teungku, kadzab Teungku. Kadhibun ngon kadzab kan that beda Teungku. Kadhibun mungken nyoe mungken kon. Meunyoe kadzab pasti salah Teungku. Nah, nyan ban nyan di ulôn tuan Teungku. Mengingat nyan sifeuet nyang na bak Rasul. Lalu kemudian apabila nyan sifeuet nyang na bak Rasul, jatuh sakét, jatuh susah, jatuh, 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 udeb lam donya di sinoe pakri, meuteumé sikira-kira segala sesuatu nyang jeuet keu meujra tuboh, walihadza, maka dengan karena nyan bila jatuh atra nyoe bak Rasulullah, neukheun baginda Nabi, "Kun fid dunya ka'annaka gharib au ghabiru sabil." Cara taudeb lam donya nyoe, meunyoe nan donya nyoe kon teumpat untuk menempatkan kesempurnaan, tetapi adalah merupakan tempat transit. Sehingga dengan dalil transit baginda Nabi menyatakan, "Kun fid dunya." Droeneuh nyoe sebagai hamba Tuhan dan umat lôn, karena ka neupeulahé lé Allah Taala geutanyoe lam donya sebagai khalifah, tetapi adalah beuyakin teuh dalam udeb keseharian ka'annaka gharib. Seakan-akan kamu itu ureuëng gharibun. Atau kalaulah bukan kamu sebagai manusia yang gharibin, tapi adalah gata manusia itu sebagai abir sabil. Artinya berjalan sekali jalan, tiga lalu Teungku. Artinya makna gharibun adalah lagée-lagée geutanyoe ureuëng merantau, lagée-lagée geutanyoe ureuëng jak sejenak, atau memang kon lagée kira-kira ureuëng piôh hék siat. Gharib umpama jih tinggai lam pendidikan di sekolah 5-6 thon, tinggai di pendidikan dalam dayah, itu kira-kira gharib Teungku. Artinya termasuk kira-kira ureuëng dalam kon kira-kira mustautin. Atau memang ghabiri sabil, berangkat sepintas lalu, jak bloe barang, woe balek u gampông. Ha, jadi inilah yang dinyatakan lé baginda Nabi, taudeb lam donya lagée nyan. Artinya, keupeue teuma tajak mé persiapan troh dua lhée boh taih bajée, tajak siuroe Teungku. Ngon na repot mantong, ngon na ék pakai Teungku. Pakri cit, meunyoe keubeutulan hana tamé bajée taudeb lam donya, dan lagée hana tamé bajée tajak lam rantau, nyoe kureueng gét pula. Saboh tapakai, tadong 3 uroe, ban 3 uroe saboh bajée. Nyoe kureueng gét cit. Tetapi pakri cit tadong 2 uroe, bék saboh lemari tamé bajée, nyoe pih juga kureueng beureh Teungku. Jadi sama dengan jih, makna jih pakri, bajée jeuet le, tetapi mé ubé peureulée. Makna jih, neubri lé Allah Taala peue nyang ka neubri that le hareuta pakri, boleh-boleh. Tetapi gadoh geutanyoe pakri sebatas nyang geuidin lé Tuhan gadoh. Demikian pula baginda Nabi neupeugah lam donya pakri, hana seunang, hana kaya, hana rayeuk, hana, hana, hana pakri. Ha, neupeugah lé Nabi, geutanyoe lam donya ka'annaka gharibun, atau tingkat nyang kedua, ghabiru sabil. Ini satu hadis yang pertama. Yang kedua Nabi neupeugah, yaitu, "Lau kanatid dunya tazinu indallah janaha ba'udah, ma suqiyal kafiru minha jur'ah ma." Nilai udeb di alam dunia bukanlah nilai tempat memberi imbalan dan faedah kerja. Tetapi adalah udeb di alam dunia adalah untuk nilai mempersiapkan bahan untuk kerja. Kalau udeb dalam dunia merupakan tempat udeb untuk tempat melakukan kira-kira penilaian, kon tempat untuk memberi imbalan, tapi tempat adalah untuk bekerja, sama dengan jih nilai udeb lam dunia lé Allah Taala neuanggap dunia lé Tuhan nyoe barang nyang hana harga. Sehingga neukheun, andai kata bak Allah Taala na nilai di sisi Allah, nilai na yum bak donya nyoe bak mata Allah Taala ubé yum kira-kira janaha ba'udah. Nyoe bahasa-bahasa nyang kira-kira bahasa kiasan. Na ubé yum, ubé yum adalah ba'udah, sayeuep lalat, sayeuep jamok. Meunyoe sangkira na yum binoe mantong bak Tuhan, ma suqiyal kafir minha jur'ah ma. Ureuëng nyang maksiet kira-kira bék lé nyang le putra jih, meungon jieb ie jih hana bri lé Tuhan. Andai kata na yum, meungon jieb ie hana nangko. Tetapi karena hana yum, mungkin ubé peureulée pih na nangko. Meunyoe nan, lé Allah Taala neubri seunang keupada ureuëng kafir, nauzubillah. Neubri seunang keupada ureuëng maksiet, bukanlah menunjukkan yang bahwa itu adalah menunjukkan kepada senang dan menunjukkan kepada adalah gaséh Allah Taala. Pakon? Karena adalah donya kon teumpat bri imbalan gaséh. Pakri cit sama sekali hana yum Teungku. Meunyoe sama sekali hana yum bak Allah Taala, peue atra nyang neujok nyoe kon imbalan. Peue atra nyang neujok lé Allah Taala, nyang neujok lé Allah Taala itu adalah pemberian. Maka pemberian nyang neujok lé Allah Taala kepada manusia, tinggai teuk meunyoe geutanyoe kira-kira neujok barang nyang neujok lé Tuhan nyak na yum, maka tagunakan barang nyang neujok sesuai dengan kira-kira titik peue atra pemberian nangko. Lam kitab takalon geutuléh, meunyoe neubri lé Tuhan kepada sidroe ureuëng nikmat, maka nyak na yum nikmat nyan bak ujong jih sambot ngon syukur. Meunyoe neujok lé Allah Taala keu sidroe ureuëng bala, maka sambot bak ujong bala adalah ngon sabar. Meunyoe neujok lé Allah Taala kepada sidroe ureuëng maksiet, sambot ngon maksiet, yaitu tobat ngon istighfar. Meunyoe neujok lé Allah Taala kepada sidroe ureuëng taat, sambot dengan taat itu tanggap itu min nikmat Allah Taala, manni nangko. Kiban makna jih? Seunang udeb lam donya, supaya seunang nyoe nyak na yum, hinoe nyak na yum, singoh nyak na yum. Neupeugah lé Allah Taala melalui tutoe Rasul, lalu keumudian geuteurjeumah lé ureuëng peugét lam kitab, yaitu dalam teuteurjeumah ayat, "Wala in syakartum," maka lé gata tasambot deungon syukur. Keupeue tasambot deungon syukur nikmat nyang ka neubi? Peue-peue nyang nikmat nangko? Hana meucéh kaya. Adakala nikmat nyang kaitan bid dunya, adakala nikmat nyang menyangkut kira-kira jih bid din. Nikmat nyang meuikot deungon donya atau nikmat nyang meuikot deungon agama, maka tasambot bisyukri. Pakon geusambot deungon syukrun nangko? Dikarenakan geupeugah bak ujong jih, sang dalam ayat tafsir, "Wala in syakartum," pakon syukur bak nikmat? Karena adalah syukur itu punya fungsi, geupeugah nangko. Syukur itu dewi fungsi, meunyoe kheun basa nyoe jinoe. Le that keunan keulebihan syukur. Di satu sisi adalah fungsi syukur, yaitu geupeugah jih qaidul lil maujud. Muphom qaidul lil maujud nangko? Makna qaidul lil maujud, ikat barang nyang kana. Karena nikmat geupeugét perbandingan lé Teungku lam kitab lagée binatang kleuet nangko. Binatang kleuet nangko. Cicém kleuet, leumo kleuet, barang kleuet, dumpeue kleuet. Keumudian di jih, apabila ka itiwoe saboh leumo nyan ka tateumé ngon tatheun taren, ka meuteumé ngon roh lam jintra, ka meuteumé ngon kana meupagab keunan jih, nyoe supaya barang nyang ka kleuet nyoe bék iplueng jih, cara jih taikat. Qaidul lil maujud jih. Ngon peue taikat jih supaya bék minah lé? Bisyukri. Sudah. Antée lheueh taikat jih, han iplueng lé nangko, han geupinah lé lé Allah nikmat nyan nangko. Dan yang kedua, posisi dan fungsi syukur adalah di samping dia qaidul lil maujud, juga tertuléh nangko saidul lil mafqud nangko. Laén qaidul lil maujudi, laén saidul lil mafqudi nangko. Qaidul lil maujudi, ié nyang taitamong lam umong talhop. Itu qaidul lil maujud nangko. Saidul lil mafqud, jih nyang kana ihôi ngon ni nangko. Oh, peue ihôi ngon nangko? Phon-phon tapeuudeb kaset nangko. Babah lé peugét teumpat walet. Peuudeb taikat ni. Karena meunyoe tajak drop cicém taikat keunoe dak, hai teuh meusu sabab ngon taikat jra jih. Peuudeb ngon kaset nangko. Akhirnya taudeb ngon kaset sama dengan jih tiep uroe meuikat su, meuikat su. Kemudian jeuet teuk saidul lil mafqud nangko. Nyang geulai woe meuiwoe teuk nangko. Saidun kan said. Saidun kan alat buru nangko. Binatang saidi, alat memburu nangko. Saidul lil mafqud, ya seutôt barang nyang gohlom na nangko. Dai deungoe su lé laén dipat na tret, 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 iwoe teuk keunan nangko. Inilah la azidannakum nangko. La azidannakum, ka meunan la ayat? "Wala in syakartum la azidannakum." Meunyoe ka syukur lôn teumah, keu lôn teumah nangko. Itulah ihôi lé jih, ihôi ngon nangko. Ihôi. Soe tukang hôi? Ngon nyang kana. Pajan na ngon? Meunyoe hana iplueng. Kiban bék iplueng? Taikat. Nyang keu meunurot ujong nangko. Ngon kana, hana taikat, iplueng. Soe hôi lôn nangko? Hana soe hôi, hana soe hôi nyang meuteumah nangko. Ha. Jadi nyan nan, barangkapeue nyang kana meunan nangko. Nikmat nyang ka neubi lé Tuhan, yaitu bisyukri. Apabila taakui dengan syukur, nikmat nyan hana neupinah lé Allah, dan nyang keudua, nyang laén neutamah lé Allah Taala Teungku. Bagaimana syukrun Teungku? Meunyoe nikmat nyang menyangkut dengan nikmat nyan kon nikmat dengan din, dengan nikmat ngon mal, tapi nikmat dengan din, yaitu nikmat nyang menyangkut dengan agama, amal alat syukur. Amal alat syukur, adakala amal li nafsih, adakala amal li ghairih juga. Amal li nafsih ka lheueh jeuet saboh iéleumé, lagée iéleumé nyang ka jeuet peutimang. Nyan amal li nafsih. Adakala amal li ghairih, iéleumé nyang ka lheueh jeuet saboh macam, peurunoe keu ureuëng laén iéleumé nyan nyang ka lheueh jeuet. Nyoe amal li ghairih nyoe. Jadi, iéleumé nyang kana bak tuboh sidroe ureuëng ituntut. Lôn kana bak droeneuh, tapakék keu droe keuh, ka peurunoe ureuëng laén ka lheueh jeuet. Nyoe ka meuikat. Dan berarti ureuëng woe beuet nyoe. Mesti ada rai almarhum, almarhum. Baik mantong nyang deuh, abu. Abu nyang deuh waktu. Na ubé tu jinoe beumanuwoe langsung beuet lé nyoe. Na lagée tu jinoe nyoe. Pane. Meulagée tu thon 65 phon troh lôn kon jinoe, kon lagée tu jinoe nyoe. Jarat that-that ka jinoe tu, jarat that-that ka ngon meureujih nyoe. Pakon na jak beuet, na jak beuet lom. Na neutinggai lom lam dadih, neujak beuet lom laboh haji meulimong nam thon teuk na. Hana, ini beutôi. Kenapa? Amalan pribadi, artinya peurunoe keu keunoe seb jai kan. Jadi, meutroh teuk Saidul Mahfud, troh laén, troh laén, peue atra nyang na. Beurajih sang-sang gohlom meunan, jinoe ka troh inan nangko. Beurajih sang kon lagée nyan, jinoe ka troh nyoe nangko. Itulah makna jih, Saidul Mahfud. Maka geukheun teuk lam iéleumé teuk, "Man amila bima alima, allamahullahu." Ka meunan nangko. "Man amila bima alima, allamahullahu ilma ma lam ya'lam." Peutimang lagée nyang kana, neujok laén lé Tuhan nyang gohlom na nangko. Makiban tapeutimang, adakala taikuti amalan lagée nyang ka maklum, adakala taajari ureuëng laén nyang gohlom jeuet. Meunan peue atra tamai, peue atra jeuet, peue atra tapeurunoe keu gob. Iqra jeuet, nyang keu nyang tapeurunoe keu gob. Nyang ka jeuet di donya teuh dali na Allah alam. Makam tinggi teuh dali na alam Allah, bék tajih teucok donya nangko, nyan ka meutuka cam nangko. Teuh dali donya nangko. Teuh dali na Allah alam. Mita. Ante troh bak tingkat teuh dali na alam Allah. Tapreh troh po itu nangko. Itu nyoe nyan jeuet nyoe salah pakai nangko. Kon salah iéleumé nyan nangko. Tapi karu salah pakai kalau teuh pakai nyoe nangko. Jadi inilah yang pertama jih meunyoe bisyukri ni. Sama dengan meunyoe bisyukri dengan iéleumé nyang kana, maka syukur nyoe itulah fungsi ni. Ha, kemudian bila bak ujong kon nikmat meuteumé susah. Iéleumé hana, harta hana, sapeue atra, bisa beri. Kalian bersabar. Terima kasih dari Allah Taala. Meunan dum nan tem-tem bi. Sebab hana saboh utang nangko. Dum nan neubi kaseb. Pakon? Karena itu nyoe hana sapeue na jasa nangko. Meudum nan tem bi, jeuet. Pakon dum nan neubi? Hana sapeue na modal nyang tatanom inan, tapi meurumpok nangko. Bisabri, bisabri. Sama dengan sabar nyoe adalah geukira geutanyoe ka jeuet keu abdon nangko. Ka geukira memang peutimang. Apabila meurumpok dengan yang menyangkut dengan taat, nyoe adalah tanggap itu bil manni nangko. Kon ngon sunggoh. Pajet ék seumayang nangko, nekat kon. Pajet ék puasa, nekat kon. Pajet ék ikot beuet, lôn keubah buet laén, nyan pih kon nangko. Keu kiban nyoe, manni. Pajet ék neubantu Tuhan kawé. Meunyoe hana neubantu, ha ék nangko, adak hana program laén teupeu, bak paih uroe beuet, teutap uroe nyan tapeugét program nangko. Peue lom nyoe kamoe peuet program laén nangko kan? Hana program, pajan cok program? Oh, mungkin uroe Sabtu uroe pakai program nangko. Nyan dan hana bantu nangko. Pi meunyoe kan bantu bakri uroe Sabtu, oh baik. Takot kadang hana beuet. Hana beuet teupre nangko. Nyan uroe nyan bèk tacok kegiatan, terkecuali penyakit, meninggai, nyan ho tasé kan. Jadi bèk peugah repat kira-kira jih uroe Sabtu tapeugah repat nangko. Pakon khusus meunyoe ka tapakat cok uroe tersebut. Meunyoe nyan pakon, manni, ini nikmat Allah nangko. Kon kana nekat nangko. Ante meurumpok dengan susah, taat hana, ibadat han, sapeue tan. Nyak na yum bak Allah Taala bakri. Nyak na yum adalah bitaubati wal istighfar. Ya Tuhanku, salah lôn. Ya Tuhanku, haleue keu, ka na yum nangko. Inilah fungsi. Nyoe nan nyang inti bakri bagi Rasulullah neujok kadang-kadang penderitaan sebrat Nabi. Sabarun ka neupreh, pat nyang geuh antak na. Mai tanyoe tem rumput susah, sabarun hana Nabi niko. Até ka hana Nabi sang, kana cit ka leumah takai laén. Nyai dipat lé dikoh cit tanoh lông laén, lagèe hana dikoh. Nyang jadi ya ulang. Nyang tanyoe meuteumpat pakri. Ya, nyang troh peunyakét maté udeueng neuheun tanyoe sagai, neuheun goe udép tapi niko. Ha, nyang ka meutamah teunang niko. Ha, inilah kejadian yang meureumpok kepada para rasul, karena tanyoe hana yum bak Allah Taala mubiôk pih, maka Allah Taala hana neubri imbalan kepada ureuëng nyoe dengan beunasah. Fa idza nadharal aqilu fi ahwalil anbiya. Apabila dipeugét memang peunilaian nyang seubeutôi lé ureuëng nyang punya akal, pakriban sikap ahwal anbiya alaihi wassalatu wassalam, terhitung dari yang pertama sampai yang terakhir, dipeugét iktibar tersebut lé ureuëng nyang kana bi'iktibari zinatid dunya wa zukharafiha, alima ilmal yaqin annaha la qadra laha indallah. Meunyoe tangieng peue atra nyang ka teujadi keupada peue atra nyang ka jatuh keupada para rasul, adakala deungon tangieng peue atra nyang ka teujadi deungon hiasan donya neujok, demikian pula segala barang-barang nyang jeuet keu nyang menyangkut deungon keupeuntengan donya, pakon-pakon keutimbang ngon ureuëng laén, saya ureuëng laén, keutimbang ngon ureuëng laén, le sen ureuëng laén, pakon keu jak meunan meunan. Maka bak watée nyan tateupeue lé geutanyoe deungon sibagai ilmu nyang keuyakinan, meunyoe nan han neujok barang nyang ka neujok keu ureuëng lawan Islam bak ureuëng nyoe han neujok, neuteupeue lé Allah Taala nyang bahwa óh tangieng annaha la qadra laha indallah. Dunia hana yum di mata Allah. Mengingat hana yum di mata Allah Taala adalah maka hana neubri. Timoh hana tanyong nangko. Nyoe ipeusulet lé keujadian nangko. Nyoe ka lheueh nan hana seunang ureuëng nyan. Nyoe ipeusulet lé keunyataan nangko. Nyoe ipeusulet nangko. Soe le yue moto nyoe, yue moto tu, soe le nangko. Le yue moto tu nangko, pat jeumah hana meuri seunang nangko. Ha, nyan bék tangieng moto Abu Paya Pasi nangko. Beliau 3,1 nangko. Kan? 3 miliar sideungoe yue moto Abu. Meunyoe tabloe moto geutanyoe 150 ribu nangko. 20 boh nangko. Na meuri rayeuk nikmat droe nyang geutanyoe nangko. Man pat cika nangko. Ya. Nyoe ka hai patéh lah ka hai droe nangko. Nyan kon nikmat nyang jok keu ureuëng nyan. Nyoe panjar nikmat nangko. Ya. Kon nikmat nyan, panjar nangko. Pakon kana hinoe gohlom bayeue yum kan? Nyan dub panjar, yum padit nangko nangko. Ya, meunyoe tayakin, nyan jok, nyan duek geuyue panjar jih. Meunyoe yum barang 50 ribèe, padit tajok panjar nangko? 5 ribèe, ya kan? Tanda jadi. Meunyoe yum 50 juta, le lom panjar nangko. Meunyoe yum 3 miliar, padit panjar tajok nangko? Ha, jadi putra nyang ka troh bak jaroe ureuëng nyang meuduek, nyoe panjar nangko nyoe. Mata kalau enteuk panjar bervariasi, tanda nyang bahwa yum beda singoh nangko. Ha, nyang droe buet jih di geutanyoe nyang kira-kira ureuëng laén nyang kon ureuëng taat, nyan nyang ka geujok kon panjar nangko nyan. Nyan keu mandum nyan na nangko. Ya, ya. Beginilah nyak tateumé ngon akai teuh, bék sang-sang tutoe Rasulullah nyang ka neupeugah lagée nyan, ék meuteumé kon, ék meuteumé hana rab até, ék meuteumé ngon berlawanan dengan kenyataan antara perkataan. Apabila ka dapat tamaklum la qadra laha indallah subhanahu wa ta'ala, nyan nan pakri, fa'a'rada anha biqalbihi bil kulliyah. Fa'a'rada anha, maka sama dengan kalimat amar pih jeuet, fa'a'rid, maka karena nyan keuh hindari oleh kamu daripada nyan beuneupok seunang dunia. Dengan peue tahindari? Biqalbih bil kulliyah. Artinya, kon sengaja tamita meunyoe meuteumé seunang ilong bah susah mantong nangko. Meunyoe meuteumé mangat ilong bah puih mantong, kon nyan nangko. Pakri cit, antée han meuteumé seunang beutayakin teuh kon teumpat beunalah seunang. Antée ka han meuteumé rayeuk beuyakin teuh kon teumpat beunalah rayeuk nangko. Nyan meunan cara harôh tapeucok sikap, in kana dza himmatin aliyatin lil hululi fil faradisi al aliyyi wa azimit taladzuzi alladzi la yukayyafu bisawalil hijab anhu li ru'yatil maulal al karim jalla jalaluh bukratan wa asyiyah. Kemudian harus kamu lah hindari oleh semua kamu daripadanya kepentingan udeb dunia dengan até kamu dengan keseluruhan, bék terikat bila hangon po. Meunyoe in kana dza himmatin aliyah, meunyoe gata nyoe adalah ada yang seseorang itu nyang mempunyai keyakinan, mempunyai perasaan, perasaan dan keyakinan yang tinggi. Bagaimana perasaan yang keyakinan yang tinggi? Lil hululi fil faradisi, untuk akan tapreh lé tanyoe singoh, peue atra nyang akan tateurimong singoh, hideh di uroe nyang keudua di dalam tempat nyang ka disediakan, yaitu pat tempat disediakan singoh meudalah hideh tapreh hinoe hana troh dalam faradisil aliyyi, hideh dalam syurga Firdaus nyang tinggi, dan di sideh juga akan tatunggu akan azimit taladzuzi, meuteumé keupuasan nyang leubeh rayeuk, alladzi la yukayyafu. Ubena rayeuk nikmat nyang na di sideh, alladzi la yukayyaf. Artinya, nikmat nyang disiapkan singoh uroe nyang keudua, yaitu nikmat la yukayyafu. Hana ék tapeugét bagaimana takyif, kiban mangat, kiban warna jroh, kiban warna rayeuk, ubena mudah, ubena mamèh, la yukayyafu. Oh, meunyoe nyan lagèe mangat boh drien, kon. Meunyoe meunan lagèe mangat boh mamplam, kon. Meunyoe meunan lagèe tari ureueng jéh, kon, Teungku. Jadi, entah geupeugah meuteumé suara nyang indah, gata ingat, oh, mungkin lagèe suara teungku beuet jéh, kon. Rupa gata tari, mungkin deungoe-deungoe gah duek rupa Nabi Yusuf, nyan pih kon, Teungku. Pakon nikmat Allah Taala neukeubah lam syeuruga singoh, nikmat nyang la yutakayyafu, hana tatukri kiban model ju. Karena dalam bahasa hadis Quran, dalam bahasa akhirat, yaitu ma la ainur ra'at. Dalam pernah ék peugét gambaran lé mata nangko. Kemudian karena memang nikmat nyang la yukayyafu, pakon keu jeuet meuteumé atra nyan singoh ék meuteumé takalon nikmat, bizawalil hijabi anhu. Karena kan pinah hijab di Allah Taala bak jih ni. Nyoe meunan hana deuh ta-eu lé geutanyoe dit na mamèh. Dikarenakan karena gohlom teupèh barang mamèh ngon lidah. Hana deuh ta-eu lé geutanyoe dub na göt barang blah deh karena mantong padok ngon bintéh nangko. Tapi andai kata memang bintéh nyoe hana lé hijab, maka ureueng nyang ka ikhém göt-göt warna likot, geutanyoe pih, oh, barô nyoe bi göt nangko. Peue atra nyang hana deuh ta-eu lé tanyoe, hana deuh ta-eu lé tanyoe kareuna na hijab nyang na bak geutanyoe di sideh. Pakon keu jeuet meunan singoh memang hana lé sapeue na nyang padok, hijab ka neupadok, peue atra meuteumé, li ru'yatil Maulal Karim Jalla Jalaluh. Karena mereka itu akan pada sesaat, selalu mereka itu akan bisa melihat Maula Al-Karim, akan melihat Allah Subhanahu wa Taala Jalla Jalaluh. Uroe akhirat ureueng akan geuteu'oh ngieng kiban Allah. Nyoe teuka bicara manusia-manusia singoh ikalon Allah Taala, apakah na kalon? Na. Meukri lheueh takalon? Han. Na kalon? Na. Arah toh takalon? Hana. Meukri lheueh takalon? Meukri. Kemudian ubena rayeuk takalon? Hana. Na meurigeuhon ko? Na meukri han, na meurigeuhon ko? Pakon geuhon ko? Nyang keu pakon? Teupatôh nyang rasa geuhon, lheueh ta-eu hana meukri, pakon keu rasa geuhon? Ta-eu na potongan han geuhon that nangko. Pakon? Cici nangko. Maka payah tapeusulet hana kalon Allah Taala uroe akhirat ka? Padahai kon na kalon Allah, siraya rayeuk nikmat syurga kon kalon Tuhan deungon nangko. Waladaina mazid tu keu Quran nangko, hana tapeusulet nangko. Mam ya tapeugah meunyoe kalon Allah Taala singoh ka meuteumpat Tuhan, ka meupotongan, ka meuarah nangko. Jadi leubeh gét pakri tatakot meuteumpat Tuhan ka na kalon lé takheun nangko. Nyan tikon nangko. Oh, meunyoe kalon tapi meupotongan, nyan pih hanjeuet nangko. Meunyoe kalon meupotongan, salah. Oh, hana kalon sama sekali, juga salah nangko. Pakon kembali, pakon geuhon nangko. Cici nangko. Nyoe ka kali riwayat, ka kali sejarah Rasul nyoe kan. Nyoe ka malih kepada pokok. Ka malih kepada pokok tauhid mana ko. Yaitu dengan mukhalafatuhu pakon nangko. Kembali bèk geuhon nangko. Barang nyang na potongan, teuh ta-eu hana potongan, nyang tanda hana geu nangko. Ya. Saboh barang na model. Geutanyoe ta-eu hana teutu'oh model nangko. Meunyoe kon geutanyoe hana aneuk mata, kon geutanyoe hana akai, ya. Ya. Ija putéh, na kiban warna hom. Nyoe ureuëng kheun hom kota tu. Meunyoe kon ureuëng hana turi putéh, ureuëng buta nyoe. Pakon? Sabab di jih na model, tapi gobnyan hana sidroe, di ureuëng laén itu oh, nyoe nan gobnyan bangai nangko. Ka, balek. Allah Taala zat nyang na model nangko. Kiban nangko. Teumpat? Hana. Ha. Allah Taala zat nyang hana model. Meunyoe teuta-eu na model, sulet peue beutôi? Nyang beutôi kiban? Eu na model, pakon beutôi? Sabab hana model, ya? Na meurigahan. Allah Taala zat nyang hana teumpat. Antée ta-eu na, na-eu na, pat, hana teumpat. Bangai droe, nyang carông nangko. Sabab sidroe ureuëng nyang hana teumpat, tanyoe hana teumpat. Nyang ka carông nangko. Bék tapike bak geuhon-geuhon nangko. Akan geuhon, ka rasa reuôh tajak nangko. Reuôh tajak wéh gampông laén, maka meuripoh, tajiak bak reuôh droe nangko. Reuôh droe jih Allah Taala zat. Wujud. Alam, zat, wujud. Tetapi perbedaanlah wujud Allah dengan wujud alam bék dasar di nangko. Alam wujud, alam wujud. Kemudian apabila wujud Allah dan wujud alam sama-sama nama dia wujud. Apabila sama-sama dia alam nama dan Allah Taala itu nama wujud, bék tapadai anan, takeumbali adalah kiban wujud nyang na bak Allah dan kiban wujud nyang na bak alam. Wujud nyang na bak Allah adakala wujud bidzat. Nyoe lam kitab nyoe nangko. Nyoe kan? Wujud nyang na bak alam wujud bil ijad. Ka tamacam istilah. Wujud nyang na bak Allah wujud mutlak. Wujud nyang na bak alam wujud muqayyad. Ka dua istilah nangko. Ka. Wujud nyang na bak Allah adalah wujud di dalam ilmi. Wujud nyang na bak alam adalah wujud di dalam aini. Na muphom nangko? Ya. Nyoe barô nangko kheun na pajan nangko. Ada ajaran lôn tuan. Lé nangko eu, ya. Pakon nangko kheun na? Karena kadi, yôh gohlom lôn peuleumah, na HP lôn puan. Yôh gohlom lôn peuleumah nangko. Hana sidin kudekat. Boh hana mi tanyoe na, nyan leubeh lom na, nyang bèk meunan nangko. Yôh gohlom lôn peuleumah. Na, hana. Ha, nyoe hana wujud dalam ilmi kheun. Hana wujud dalam ilmi. Bah lôn peuleumah ka wujud, wujud dalam aini nangko. Di geutanyoe adalah na Allah Taala, na alam, na alam geutanyoe nangko. Na alam karena nyoe nyang deuh. Sabab deuh maka na. Di ureuëng jéh nyang na Allah. Pakon keu jeuet Allah nyang na? Sabab jéh nyang geuteupeue na alam. Hana nyoe. Allah wujud, alam adam. Ka nyoe bak ureuëng nangko. Allah na, alam hana, nyan pat nangko. Pat, Allah na, alam hana, pat. Bak droe buet nangko. Nafsul amri, Allah wujud, alam adam. Ngon peue tateupeue Allah wujud, alam adam? Bil ilmi nangko. Ka. Kemudian jinoe ka deuh. Ka deuh, ka na ureuëng, ka na bak-u, ka na eungkôt, ka na. Maka nyoe takheun, alam pih na. Pakon? Ka deuh ta-eu. Ka. Ka deuh ta-eu. Peue trang ka deuh ta-eu? Alam. Allah na deuh. Nyang ka tayakin, nyang tayakin na deungon ileumèe, na tom deuh? Hana nangko. Meungingat Allah hana deuh dalam pandangan, hanya deuh dalam keyakinan nangko. Maka lam kitab peureulèe geupeugöt, toh dali na Allah. Toh dali na Allah. Ngon peue tapeudali? Barang nyang hana deuh, ngon peue tapeudali? Ha, ulang. Barang nyang hana deuh, tapeudali ngon barang nyang deuh. Hana tuan tanyong barang nyang hana. Nyan salah tanyong nangko. Barang nyang hana deuh, ngon peue tapeudali? Ngon barang deuh. Sehingga toh dali na Allah, alam. Sabab hana mungkin na, hana soe peuna. Panyang-panyang, panyang-panyang ka na nangko. Itanyoe tapeudali barang nyang hana deuh deungon barang nyang deuh. Di saboh macam teuk ureuëng kon geupeudali barang nyang hana deuh ngon barang nyang deuh. Geupeudali barang nyang na adalah ateueh barang nyang hana. Barang nyang hana neupeudali, ngon peue neupeudali barang nyang hana? Ngon barang nyang na, Teungku. Barang nyang hana deuh neupeudali lé ureuëng nyoe ngon barang nyang na bak droe buet. Toh nyang na? Toh nyang na bak droe buet? Allah. Toh nyang hana deuh? Toh nyang hana? Toh nyang hana bak droe buet? Alam. Nyan peue atra di ureuëng jih? Toh dali? Toh dali na? Toh dali na alam. Toh dali na alam. Nyoe nan kan? Alam jeuet na, jeuet hana. Allah takok na, Teungku. Nyoe nan sesuatu nyang taneuk peugét dali barang nyang ka pasti, peue barang nyang mantong ragu. Hah? Sesuatu nyang peureulée taboh dali barang nyang ka pasti, peue barang nyang jeuet na, jeuet hana. Barang nyang ka pasti tapeudali. Aneh ni. Meunyoe barang ka pasti tapeudali, kan tahsilul hasil kheun. Nyoe nan ko. Ya, pakri cit nyang tapeudali barang nyang maskok. Jeuet na, jeuet hana. Tapeudali ti deungon barang nyang ka pasti na, Teungku. Toh nyang maskok, Teungku? Allah, alam. Alam maskok. Jeuet na, jeuet hana. Meunyoe na, payah peuna. Meunyoe hana geupeuna, jih hana. Toh dali na alam? Allah. Allah takok, Teungku. Jadi, tapeudali barang nyang jeuet na ngon barang nyang jeuet na, jeuet hana, ngon saboh barang nyang barang nyan pasti na. Maka di ureuëng makam tinggi, toh dali na alam? Allah. Itanyoe balek, Teungku. Toh dali na Allah? Alam. Eh, salah. Ha, han salah baru geutanyoe. Karena itanyoe kon na di dalam keyakinan, na dalam pandangan. Sepanjang donya nyang ka teujadi, gohlom pernah deuh Allah Taala. Kon gohlom pernah na, Teungku. Gohlom pernah deuh. Karena hana pernah deuh, mungkin sang-sang na peue hana, Teungku. Dan na deuh teuk. Ha, geupeudali deungon barang nyang deuh. Kon peudali ngon barang na, Teungku. Geupeudali deungon barang deuh. Ban peudali deungon barang deuh, alam nyoe jeuet na, jeuet hana, uroe nyoe ka na, nyoe na hana mungken na meunyoe hana ureuëng peuna. Soe nyang peuna nyan adalah ujong-ujong bék dur, bék tasalsul. Ka troh bak nyoe, oh, na Allah. Peue na Allah, ka tateumé na. Baru tateumé na. Walaupun zat Allah, zat nyang hana deuh. Meunyoe meunan, antée troh bak tingkat nyan bak ujong jih pakri. Lé ureuëng nyang ka troh bak makam tinggi, maka lé ureuëng nyoe semua jih hana. Nyang na Allah. Di geutanyoe dumpeue na. Pakon dumpeue na? Deuh taeu, Teungku. Soe rayeuk makam? Rayeuk makam jih, Teungku. Jih makam rayeuk. Teuma itanyoe toh tacok? Pat geutanyoe, Teungku, nyan ban peuet peue that, Teungku. Oh, lôn bak ureuëng rayeuk cok makam jih. Lôn bak ureuëng ubit dong makam nyoe, Teungku. Nyoe keuh makam teuk. Geutanyoe la ilaha illallah, la ma'buda illallah. Di ureuëng jih la ilaha illallah, la maujuda illallah. Jadi pakon? Allah wujud, tapi wujud bidzat. Alam wujud, wujud bil ijad. Pat beda, Teungku? Na alam, pakon na? Gadôh hana. Hana lé hana. Na Allah, kon karena hana lé hana. Peue cit? Karena hana hana, Teungku. Ya. Ya. Nyoe ureuëng beuet, Teungku, kan? Apa pun cerita ureuëng dayah, Teungku. Meujamé that geusang, Teungku. Apa meunyoe nyang hana meudiang ngon dayah, na lom, brat lom meujamé, Teungku. Na alam karena ka gadôh hana, barô hana uroe nyoe. Na Allah kon karena ka gadôh hana. Peue cit? Karena hana wujud na Tuhan, mustahil. Bak phon, wujud na Tuhan, mustahil. Peue makna nyoe? Peue makna? Wujud na, mustahil hana. Peue makna? Bak Tuhan saboh sagai nyang na. Peue tra? Na, hana? Nyan keuh jih kon. Kan ka jameun ka meurunoe-runoe Teungku. Ha. Jadi inilah perbedaan wujud Allah dengan wujud alam. Nyoe nan wujud alam harus hilang adam supaya nyan wujud. Dan wujud alam supaya bertahan harus jangan datang adam. Na alam beugadôh hana, ka troh na. Di na treb itheun na bak alam, dang-dang troh na, troh hana. Na alam kon kareuna ka gadôh hana. Di na treb itheun Tuhan. Sabe-sabe Teungku. Sabe-sabe na. Pakon keu jeuet bak Tuhan han meuikat deungon hana Teungku? Baik hana meuikat deungon hana yoh gohlom na, atawa han meuteumé deungon hana di ujong na. Hana meuikat deungon hana yoh gohlom na kareuna qidam, hana meuikat ngon hana bak ujong na kareuna baqa kan? Pakon keu jeuet hana bak Tuhan? Kareuna bak Tuhan hana sifeuet hana. Geutanyoe carông, uap, hana lé bangai. Tuhan carông, hana bangai. Nyan iplueng laju Teungku. Ha, ya. Allah teuga kareuna hana lapée. Geutanyoe teuga hana lé lapée. Atawa Allah teuga kareuna hana lapée. Geutanyoe teuga kareuna gohlom troh lapée ujong-ujong Teungku. Allah meututoe kareuna hana iem. Geutanyoe meututoe kareuna ka taiem Teungku. Ka meuri beda, ka meuri beda. Peue atra nyang ka wujud bak Allah, bedalah wujud bak Allah ngon wujud bak alam. Geukheun teuk wujud Allah, wujud bidzat. Geukheun wujud alam, wujud bil ijad. Meunyoe wujud bidzat, hana zameun. Muphom hana zameun Teungku? Meunyoe wujud kareuna ka gadôh adam na zameun, pajan na uroe nyoe Teungku? Memang barô hana lagée, memang barô hana Teungku. Tapi uroe nyoe phon na Teungku. Ka meujan na? Pajan na? Uroe nyoe. Pakon uroe nyoe barô na? Uroe nyoe gadôh hana Teungku. Ya. Ha. Nyan beureumpok tiga jeumaat teuk bak kiriman tang, hana lé Teungku. Hai baroesa na, baroesa na, tapi barô ka meuninggai Teungku. Jadi ka gisa Allah, ka gisa ka hana Teungku. Allah Taala uroe nyoe na. Di ateueh surot likot ngon peue meurumpok? Ubé ék surot ngon peue meurumpok? Ngon na sabe-sabe, sabe-sabe meurumpok ngon na. Ék meurumpok ngon hana? Han, pakon? Hana ngon soe meurumpok, hana Teungku. Geukheun qidam. Maju keue? Sabe-sabe na, sabe-sabe na. Han meurumpok ngon hana. Kareuna hana sifeuet hana. Geukheun baqa Teungku. Maka dengan karena nyan, geukheun teuk wujud Allah wujud bidzat dan wujud alam adalah wujud bil ijad. Meunyoe meunan, antai dikheun di ureuëng hana sapeue na nyang na Allah meumandang keupada droe buet. Geutanyoe na dumpeue takheun meumandang keupada tangieng, kareuna nyoe deuh. Seulama umu gohlom peureunah deuh Tuhan sigoe Teungku. Apakah hana jadeh? Nyoe nan di uroe akhirat geukalon Allah Taala keunan ujong nyoe. Ék meupotongan? Pakon meupotongan? Kareuna zat nyan hana potongan. Ék meujihad? Hana jihad, kareuna zat nyan hana jihad. Pakon hana potongan bak Tuhan? Pakon hana jihad? Kareuna Tuhan hana phon pajan na. Pakon hana potongan? Kareuna bak Tuhan hana bahan. Peue hana bahan Teungku? Hana tarkib Teungku. Nyan na potongan Teungku? Nyan relief nyan na potongan? Peue atra nyan potongan, peue bahan seumén iputa-puta lé awak peugöt Teungku? Nyang jeuet keu potongan Teungku, meuseujid peue seumén? Ci pinah seumén nyan na potongan Teungku? Walau meuteumé. Ya. Allah Taala na bahan. Kiban potongan geuh teuma? Hana Teungku. Ka aman Teungku. Ha. Nyoe nan, kalon Allah Taala uroe akhirat, na, kiban potongan? Hana potongan. Pajan hana potongan? Hana bahan. Pajan hana bahan? Kareuna ahad. Ka habéh Teungku. Allah Taala na jihad? Hana. Pakon kareuna hana jihad? Dikarenakan kareuna teujadi jihad bak peugöt. Blah na neupeugöt. Rot timu lampôh nyang kana, ka meujihad Teungku. Ho rot tapeugöt, u barôh meuseujid nyang kana, ka meujihad Teungku. Allah Taala hana peugöt, pane jihad Teungku. Jadi, keusimpulan, kalon Allah na, potongan hana. Kalon Allah na, arah hana. Kalon Allah na, kemudian warna hana. Inilah nyang geukheun dalam Quran, yaitu, "La tudrikuhul absar, wa huwa yudrikul absar." Kalimat mantong Quran, "La tudriku," Teungku. "La tudriku," kon "La tubsiru," Teungku. Meunyoe "La tubsiru" jeuet hana tangieng Tuhan uroe akhirat. Tapi "La tudriku" kon hana tangieng, hana potongan. Geutanyoe ka lheueh tabeuet mandum, ka lheueh tabeuet mantek. Tanyoe keu idrak Teungku. Ada bèk mantong, dah idrak, husulu kan? Idraku ka meunan ko. Idraku mufradin tasawur oleh niko. Ban tangieng meuseujid Bireuen, ante tawoe nyoe ban meuseujid. Ha, nyan meuteumé ante tapet, nyoe idrak kheun. Ngieng phon, ra'a. Hase lheueh ngieng kiban jih, adraka. Allah na ngieng potongan hana. Ka abéh dah. Jadi hana mupok lé la tudriku dengan innakum satarawna rabbakum yaumal qiyamah niko. Ha, hana mupok lé doh niko. Na nyang payah niko tanyong, wéh teumpat nyan lé. Ha, kemudian, pakon keu jeuet takalon Allah Taala uroe akhirat dengan la takif, karena akan peugadôh hijab lé Allah Taala bagi ru'yah Maulal Karim Jalla Jalaluh. Pajan meukalon nyan? Bukratan wa asyiya. Nyan kalimat bukratan wa asyiya, bèk tapike uroe akhirat na beungoh seupôt niko. Seudangkan uroe akhirat ka hana uroe, hana malam lé niko. Man peue cit bukratan wa asyiya? Nyoe kinayah niko, hana pri niko. Hana pri niko. Peue beungoh, peue seupôt, peue cot uroe, hana lé istilah nyan. Sabe-sabe nyan ban makna jih niko. Kemudian, meunyoe lagèe nyan makna nyang keunan pakri. Wa syadda izarahu li ibadati maulahu jalla wa azza. Wa syadda izarahu li ibadati maulahu azza wa jalla, syaddal kiram, wa sabru hadhil lahzah yasirah minal umuri ala taati rabbih, wa ma arbaha safqatu hadzal muwaffiq, id badzala syai'an qalilan yasiran la qimata lahu li yasaratihi wa khissatihi, fa akhadha syai'an katsiran la qimata lahu li kasratihi, wa adim raf'atihi, wa tazayud ni'amihi kulla lahzah abadal abadin. Keumudian meunyoe lagèe nyan nikmat Allah uroe akhirat, lagèe nyan keuseunangan nyang neubalah lé Allah Taala deungon akhirat, maka para rasul nyoe peue atra sikap neuh, syadda izarah. Makna syadda izarah ikat keuieng bahasa Aceh niko. Bit-bit neuikat akan izar beliau niko. Artinya nekat makna jih. Hana pike laén sapeue pih. Hanya memikir adalah ipat niko. Nasib uroe nyang keudua. Nyoe nan dihina pakri. Mereka itu adalah berkeyakinan dan memang nekat mereka itu untuk beribadah bagi Allah Azza wa Jalla. Dan kemudian pakri akan sangat geuikat pada syaddal kiram, dan bersabarlah buat lé ureuëng nyan, di na treb bersabar, hadhil lahzah yasirah. Aneh niko, 40 thon lagèe umpama Rasulullah, 63 thon niko. 63 thon kira-kira bersabar geukheun adalah lahzah yasirah niko. Kiban lahzah yasirah niko 63 thon, peue bacut niko. Na peue hék daripada preh. Meusuroe simalam sakét igoe na peue hék daripada preh niko. Peue lom nyang lagèe nyoe niko. Jadi geubandeng lahzah yasirah, artinya pakri, ubé ôk watèe na yum meunyoe uroe akhirat niko. Oh tabandeng ngon nyoe bé ôk niko. Ureuëng kafé teuh uroe akhirat, peue takheun, "Rabbi, ya Tuhanku, neupeugisa lom sigateuk lôn keudeh u donya." Meusithon mantong lôn meuibadat. Hana sithon, nan sibuleuen. Sibuleuen pih han niko. Hana sibuleuen siminggu, siminggu pih han jeuet. Hana siminggu siuroe, siuroe pih han lôn bi pulang. Hana siuroe sijeuem, sijeuem han lôn bi pulang. Meunyoe han sigoe sét mantong niko. Di na sigoe sét, nyak lôn teumé kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," nyan peumaté lom. Nyan pih han lôn bi. Nah. Jadi sama dengan jih, sijeuem na yum, siminét na yum. Pajan na yum? Singoh. Singoh na yum siminét niko. Artinya, han geubi pulang woe keunoe donya, kemudian neupeugisa lom sigoe teuk keunoe donya niko. Fa saddaqa wa akun minas salihin, keu meunan niko. Hana peulaén siminét neupeugisa mantong, han neubi lé Tuhan niko. Hinoe padum na nyang hana yum nyoe niko. 24 jeuem padum jeuem keu ibadat niko. 2 jeuem seb göt kah niko. Seb göt seb jam ibadat ureuëng 2 jeuem niko. 22 hana yum. Hinoe hana yum tinggai niko. Di uroe akhirat siminét na yum. Inilah meunyoe nan makna watèe nyang singkat meunan bagai niko. Kon memang watèe 63 thon hék Nabi hana meuyum, tapi neuanggap lé Rasulullah pakri nyoe Wa sabara hadhil lahdah yasirah minal umur. Bék, ho bersabar ala taati rabbih. Ateueh taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, wa ma arbaha sabqah. Peue sapeue teuk nyang leubeh rayeuk untông, yaitu keubeursihan hadhi, gleh that ureuëng nyang ka meurumpok taufik. Hana saboh teuk meunyoe meunan nyang paleng rayeuk keuntungan, terkecuali neubri lé Tuhan lam masa singkat nyoe roh taufik. Nyan, nyan ka jeuet teucok mandum teuh. Hanya dalam masa umu 60 thon neubri roh keu taat lé Allah Taala keupada geutanyoe. Oh, tabandeng uroe akhirat 60 thon nyoe nandang kon siminét. Nyoe nan seb jayum teungku. Walaupun dalam umu 3 buleuen, dalam umu sithon, dalam umu 2 thon tapeubuet ibadat, dalam umu 5 minét, seb jayum teungku. Sangkira hana neubri taufik lé Allah Taala, bék ilée nyang troh 2 lhée jeuem uroe Jumaat, 5 minét seb treb teungku. Na mari treb 5 minét teungku. Ada lé waladdallin keu imum uroe Jumaat, kon qul ya ayyuhal kafirun keu teungku. Yusabbihu lillahi ma fis samawati. Na mari treb teungku. Mari teungku. Ha. Maka hana troh 5 minét ayat nyan, surat nyan teungku. Hana troh teungku. Amat inna a'tainakal kautsar saboh, qul huwallahu ahad saboh teungku mangat. Ha. Tapi di dunia nyoe hana terasa. Pakon keu hana terasa bak makam nyang ka teubandingkan nyoe? Karena geuhot itu disebabkan karena gohlom neutuka lé Tuhan taufik sifeuet tu geuhot gohlom neutuka ngon sifeuet ringan. Sifeuet beu-o gohlom neutuka ngon sifeuet galak. Lalu sifeuet patéh gohlom neutuka ngon sifeuet hana patéh. Yoh gohlom neutuka sifeuet hana patéh Rasulullah lé Allah bak Saidina Umar. Dah peugah ubé ék, ubé hék teuh. Tapi enteuk deungoe lé Saidina Umar lagée tapéh leubang lam punyueng geuh. Até ka neutuka sifeuet nyoe lé Allah Taala pakri, geudeungoe gah mantong ureuëng keuneuk peukaru Muhammad, sama dengan jih awai droeneuh nyan beudôh jak theun bék niko. Ka ureuëng thot niko. Nyan paké meunan paké göt niko. Barô jéh seb göt nyoe nyan. Nyoe keuh kamoe nyang biet-biet. Oh, dudoe jinoe. Anjing ngui peungeuet kamoe mong thon. Ka pabri peungeuet. Pakon? Hana troh teungku. Barô jéh peungeuet teungku. Barô jéh teupeugah pakri, teupeugah kon. Ha, na kon, kon teungku. Nyang pat ibadat rayeuk teungku. Jinoe ka kon teungku. Na meunan teungku. Barô jéh teungku teupeugah kon mantong. Rab hana mampu. Jinoe pakri. Rata sagoe peugah kon teungku. Peujeuet kon teungku. Kai peungeuet droe teungku. Ya. Maka keu meunan, barô jéh gohlom troh, gohlom troh tunu, mantong peunoh galak. Jinoe ka neutuka lé Tuhan niko. Ka neutuka, ka neupinah galak teuma, tinggai keubah tunu, buet saja mantong niko. Nyang keuh, dum na brat dikaseh. Lagée nyan dum na brat benci niko. Dum na brat benci Saidina Umar keu Rasulullah, maka dum nan brat gaséh Rasulullah ngon dan Saidina Umar ngon Rasulullah niko. Ka pakon, enteuk tuka lé Allah Taala niko. Kemudian, ata nyang tersebut pakri, rayeuk that manfaat kepada ureuëng nyoe, wa ma arbaha sabqah. Maka peue atra keuh nyang leubeh rayeuk keuntungan, yaitu pemberian sifeuet bersih kepada ureuëng nyang hadzal muwafiq, pajan meurumpok taufik, bahwa watée neubri lé Allah Taala akan syai'an qalilan, ubé ôk neubri peutunyok lé Tuhan mantong, yasiran, barang nyan sang-sang ubé ôk, phui, la qimata lahu, Ata tapike hana yum li yasaratihi. Pakon keu hana yum? Karena ubit that, karena reugét that. Meunyoe meunan, watée nyang ka neubi adak bé ôk, leubeh ôk nyan, bi watée nyan uroe akhirat na yum, maka tateumé fa akhadha syai'an kasiran la qimata lahu li kasratih wa adhimi raf'atih. Meunyoe nan neubi watée lé Tuhan siat, umu 30, umu 40, umu 2 thon 3 thon tatem ikuti, memang siat. Tapi siat nyan tabri watée, neubi watée lé Tuhan kepada geutanyoe neubi ék roh tacok, maka pada uroe nyang keudua duri nyan, akhadha syai'an kasiran. Akan diterimong sesuatu nyang paleng le singoh, la qimata lahu, dit na yum hana rayeuk, han ék taboh yum, pakon karena raya that neubalah lé Tuhan singoh, wa adhimi raf'atih, dan karena raya that keutinggian, wa tazayudi ni'amih, nikmat nyang hana piôh-piôh, pajan hana piôh-piôh, kulla lahdah abadan abadin. Artinya, óh tabandeng ngon tacok manfaat singoh ngon masa gadôh meuteupéh that. Paleng-paleng 60 thon, koh 15 yoh putéh nangku. Tinggai 45 hai ibadat. Tetapi nikmat tacok pulang uroe akhirat singoh. Adi treb piôh nikmat nyan. Sama dengan inilah Neubri taufik lé Allah Taala roh taikuti masa nyoe neubri peutunyok dalam watée nyang singkat, teutapi tacok keuntungan singoh laba lam watée nyang hana batas. Bék lé nyoe uroe akhirat singoh. Meunyoe jinoe meuninggai teuh kadang-kadang kon 40 thon teuk kiamat Teungku. Umu cit 35 Teungku. Kon 40 thon teuk kiamat. Hak droe meunyoe duek noe gadôh, meulau ruek ka abéh lé cok paedah Teungku. Tapi hinan hana piôh-piôh, sampai uroe nyang keudua singoh leubeh lom neujok lé Allah, hana neugantoe-gantoe. Meunyoe meunan, fa bainama hadzal muwaffiq fi dhilli atmari wa hifqani qalbi wa sayalani dam'i wa awili fil ashar wa tawahhusyihi minal khalqi tarran yundabu ala nafsihi bi nafsih. Kemudian di antara hadzal muwaffiq, ureuëng nyang ka meurumpok taufik nyoe Teungku, ngon geutanyoe nyang hana meurumpok kadang, atau ureuëng nyang ka meurumpok taufik nyang taharapkan geutanyoe beuneubri lé Allah Taala, pat neubri taufik lé Allah keu ureuëng nyoe, fi dhilli atmarihi, pada meurupakan hina, kureueng, phui that, barang nyang geuhot nyan phui that kira. Alah 5 minét seumayang. Alah 10 minét seumayang. Alah 5 minét teuleuh nyan taduek teuleuh istighfar Teungku. Demikian pula kira-kira jih, wa khifqani qalbihi. Ada ringan that dalam hina that watée, dan kemudian kira-kira jih até kira-kira sigoe sét sagai seungab, wa sayalani dam'i, bacut iteubiet ie mata, wa awilihi fil ashari, iteubiet ie mata bacut, dan kemudian penyesalan bacut di watée-watée ujong malam memang siat sagai, wa tawahhusyihi minal khalqi, dan karena hana that meugadôh ngon ureuëng, di ureuëng laén poh cakra, gobnyan gadôh keudroe keudeh, di ureuëng laén gadôh meu'en, di ureuëng nyan gadôh keudroe ngon ibadat, tarran, kira-kira barang nyan hanya watée nyang siat mantong, nyan meunan pakri, yundabu ala nafsi bi nafsi. Cuba taikut sertakan dan tabiasakan antara satu saat, satu masa, antara sidroe keu sidroe teuh tabiasakan, hingga kemudian, waqad ahraqa kibaduhu khaufa fawati ridal maula alladzi la yumkinu minhu khalfun. Kemudian kadang-kadang telah hanguslah dada dan hati mereka itu rasu. Kon angoh biet-biet, lagée-lagée susah raya di ureuëng nyoe dum, pakon teumakot that para rasul, karena geutakot akan luput ridha Maula. Tatakot, beuyo teuh lôn takot hana tuwöng lé Tuhan. Beuyo teuh teutakot barang nyoe beungéh Tuhan keupada geutanyoe. Meunyoe Allah Taala ka hana, ka luput hana tuwöng ridha, la yumkinu minhu khalfun, dan kemudian hana mungkin bak watée nyan manusia nyan akan meurumpok geulantoe. Meungingat bak watée nyoe ie takot meunyoe luput ridha Tuhan, toh laén dan mita hana, tatayyara ruhuhu ahyanan wa tarafrafa liqasdil khuruji min syiddatil hab. Bak watée nyan seakan-akan tatayyara ruhuhu, seakan-akan para rasul tatayyara ruhuhu, ipe roh geuh. Lagée-lagée nyang kususah. Sehingga, nah, peugah lé nyang riwayat, pakriban Rasulullah hantom neuseumayang, tadeungoe suara pruet Rasulullah lagée pruet ie ju lam drok-drok. Yo, yo, yo. Lagée nyoe lah makrifah Rasulullah deungon Allah Taala. Geutanyoe ka memang makam nyoe kon makam geutanyoe. Bék sampai mulai phon Allahu Akbar sampai Assalamualaikum, meusineuk hana teuingat peue atra nyang dakeuh nyan. Di tanyoe nyan tatayyara, kira-kira jih lagée-lagée jipo roh ie geuh teumakot. Di tanyoe lagée-lagée banmandum ipo meubiôk tan teuingat teuk. Tauko teuk sawa rasul, sawa geutanyoe nangko. Kemudian juga wa tarafrafa liqasdil khuruji. Yang pertama tatayyara ruhuhu ahyanan, wa tarafrafa liqasdil khuruj. Dan lagée-lagée sabe grek-grok, krak-kruk, ineuk teubiet teuk, ineuk teubiet teuk. Pakon keu meunan? Min syiddatil hab wa inzaji hararati syuq. Disebabkan karena sangat galak dan sangat rindu kepada kebenaran, galak that keu Allah Taala, dan inzaji hararati syuqi, dan karena didorong oleh sangat rindu adalah panas rindu kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nan fayarudduha muhitun faqassal badan, summa yahabu alaiha nasimun alwaslah fataskunu ruhuhu lidzalik. Lalu kemudian karena lagée nyoe keadaan sang-sang jilakée that, nyawöng iteubiet-teubiet teuk galak, maka kemudian barang tersebut anté troh bak ujong pakri, mengembalian ia kepada muhitun, kembalilah maksud tenang, faqassal badan, summa yahbu 'alaiha nasim." Maka bak watée nyan, qassal badanu, anté lheueh ka seb grek-grok dada, ka seb grek-grok peurasaan takot yoh neutueng lé Tuhan, tapi lagée-lagée nafah nyan memang hana teubiet, kemudian baru kemudian adalah teunang balek peurasaan teuh. Kemudian sesudah atra nyoe lagée nyoe teuingat keu Allah Taala, hana pri-pri di uroe nyoe, kemudian yuhabu 'alaiha nasimul waslah, Allah akan mencurahkan, memberikan kepada dada dan kepada hati uroe nyoe, kepada jiwa, akan waslah, akan meurumpok kira-kira ikatan batin, hubungan dengan Allah, fataskunu ruhuhu lidzalik, maka tenanglah roh ureuëng nyan karena mengingat demikian, kemudian kiban tenang, ba'da sukunin, antara kon susah that, kon seunang that. Fa bainama huwa fi mukabadati hadzihil ahwal wa tana'umi bil mahbubi wara'al hijab, idh huwa qad asbaha qariban binafsi mautihi muttasilan bimahbubihi duna hijabin yatana'amu biru'yati man laisa kamitslihi syai'un jalla rabbul arbab. Lalu kemudian lagée nyan sifeuet nyang akan teujadi pada ureuëng nyang lagée nyoe. Fa bainama huwa fi mukabadati hazil ahwal. Lagée nyoe lah sikap dan lagée nyoe lah sifeuet para rasul. Dan lagée nyoe geucok nikmat lé ureuëng nyan deungon seakan-akan ureuëng nyan geucok nikmat deungon mahbub, deungon zat nyang paleng geugaséh, yaitu Allah. Tetapi barang tersebut adalah gaséh wara al-hijab. Padahai kon lagée-lagée langsong ureuëng nyan mantong hinoe Allah Taala kon di depan lagée-lagée deuh geukalon, id huwa qad asbaha qariban, tapi lagée-lagée ka meurumpok. Pakon keu jeuet ka meurumpok? Karena qad asbaha qariban binafsi mautih, seakan-akan ureuëng nyan dekat sekali ka deungon Allah Taala keuneuk meuteumé nikmat nyan, deungon peue? Binafsi mautihi, deungon kemudian biet-biet beuka troh maté laju bagah, muttasilan bi mahbubihi, lagi kemudian bila ka biet-biet meuninggai, maka ureuëng nyoe akan memang dapat hubungan deungon mahbub, deungon tanpa hana payah lé hijab. Meunyoe jinoe meuingat Allah mantong hijab, meunyoe ka lheueh neucok pulang nyawöng di Allah Taala, langsong meurumpok deungon Allah hana lé hijab. Apabila hijab ka hana lé pakri, yatana'amu biru'yati man laisa kamitslihi syai'un jalla rabbul arbab. Bak watée nyan kheueh ureuëng nyoe akan geukalon, soe geukalon? Man, Allah Taala, nyang bak watée geukalon nyan laisa kamitslihi syai'un, soe droe nyan? Jalla rabbul arbab. Maka ureuëng nyoe ka balek ngon geutanyoe nangko. Ya Teungku, pajan cok lôn? Ya Teungku, neutueng lôn nangko. Ha, nyoe ka makam ureuëng nyoe nangko. Geutanyoe balek ngon. Ya iduek bak ilée nangko, nyoe Musa teuk nangko. Geutanyoe macam nangko, bak ilée nangko. Sosok bak droe teuma nan meurumpok ngon ngon keunan. Iban sehat nangko, meudoa-doa, panyang umu, Tuhan peusehat bacut. Ureuëng jih balek nangko, nyoe pat dong ya Teungku neutueng nangko. Hana maneh pih nangko ka. Tiep tanggai 7 tanyoe na bayeue kredit. Ada jih keu bèk troh tanggai 6 nangko. Di ureuëng jih tiep tanggai 7 teurimong gaji, ada jeuet tanggai 30 beukah tanggai 4 ka. Karena bai tamong 7 teurimong, geutanyoe ban tamong 7 bayeue nangko. Nyang keunan beda geutanyoe ngon ureuëng nyan nangko. Bila ureuëng nyoe ka neujok lé Allah Taala ka meurumpok ngon Tuhan, fa ulqiya alaihi min khula'il karamat. Neupeusalin lé Allah Taala keu ureuëng nyan daripada segala pakaian-pakaian kemuliaan, segala kira-kira mahkamah, apa nan, mahkota kemuliaan, yaliqu bi karamihi, yang layak dengan kemuliaan droe nyan, wa madhihi, dan dengan kepujian kebesaran, ma la yuhitu bihi aqlun, di na jroh han dapat jiingat lé akai manusia, wa la yuhsihi diwanun, dan han ék jiuko lé ureuëng peugét ukuran, min taraifi habatihi wa jalaili ni'amihi. Pakon han ék tauko neujok lé Tuhan daripada leupah that taraif, leupah that indah dan halôh segala pemberian hibah Allah, dan leupah that raya nikmat Allah. Bak watée nyan ureuëng nyang ka troh bak tingkat nyan, fa asbaha ba'da an kana haqiran miskinan la ya'ba'u bihi malakan min mulukil jannah. Ka meubalek, bunoe hana yum hinoe donya hana sapeue hi pih, maka bila ka troh bak nikmat nyang terakhir ka neucok pulang deungon wab taat, maka jadilah ureuëng tersebut ataupun para rasul, Pajan jeuet? Ba'da an kana haqiran. Awai jinoe sidroe ureuëng nyang hina, sidroe ureuëng nyang miskin, sidroe ureuëng nyang jilét-lét lam gampông, dan padahai ureuëng nyan la ya'ba'u bihi, ureuëng nyan hana soe peuduli lé, na-na tapi hana soe bi hareuga, keupeue meutuka ureuëng nyan bak uroe keudua, ka jeuet keu mulkan min sulukil jannah. Ka jeuet ureuëng nyoe keu raja nibak sigala raja-raja syeuruga. Ka meubalek, yasrahu fiha aina syaa, mereka itu akan menuju dan berangkat dalam syurga di mana dan ke mana mereka kehendak, wa yatana'amu fiha kaifa syaa minha, dan mereka dapat menikmati dan menggunakan nikmat syurga di dalam syurga apa saja dan ke mana saja, wa tatufu alaihi, dan kemudian di samping lagée nyan, tatufu alaihi, dikeliling ureuëng nyan mandum, akan dikelilingi, akan kira-kira jiawasi, akan jikawal di ateueh ureuëng nyan oleh hurul ain dan oleh wildanun. Kemudian, wa yara asral mauti ma la ainur ra'at. Andai watée nyan ureuëng nyan teuh lheueh nyan geukalon, óh lheueh teubiet nyawöng, geukalon teuk nikmat Allah. Kiban nikmat syeuruga, ma la ainur ra'at, belum pernah melihat, wala udhunun sami'at, belum pernah mendengar, wala khatara ala qalbil insan, tidak pernah terguris kepada kiban dalam hati manusia. Inilah sikap dan inilah kira-kira ujung dan lagée nyoe sikap para rasul yang disiap di Allah Subhanahu wa Taala. Ha. Ka jih inan tan ku pahadha niko. Nyoe ka meululu riwayat sejarah niko kan, ya. Nyoe ka meululu riwayat kan niko. Jadi meunyoe meululu riwayat hana poh jih. Ha, kon beuet huköm nyoe. Beuet riwayat udeb bagai nan meunyoe ka keu rasul lagée nyan niko. Kemudian umat rasul nyang tem ikuti lagée jejak, lagée nyang ka neujok di Allah Taala keu rasul, lagée nyan pih neujok keupada geutanyoe, walaupun adalah nilai dan model yang tidak sama niko. Keu ureuëng jih neujok seudeukah, keu geutanyoe pih neujok seudeukah niko. Meunyoe geuundang malam khusus niko. Nyoe malam teungoh khanduri boh jakeuet di meulasah, di meunan rumoh. Nyoe ka geuundang ka geujok meunan jakeuet niko. Cit na roh tu lam kawan nyan na sadu. Pane rayeuk amplop tu niko. Tapi beuyakin, geutanyoe na amplop niko. Ha. Tapi beusabe ngon amplop jih hana niko. Ha. Nyoe biasa nyan kan. Taikuti jejak nyang ka na nyoe sama dengan nyang amplop nyoe meuteumé, walaupun asoe amplop beda niko. Andai beda amplop asoe amplop, bék tapike pakon asoe amplop beda, tapike lé lôn ngon droeneuh nyoe hana sadup. Meunyoe hideh ka awai tapike, han tatanyong pakon lôn nit. Meunyoe tatanyong pakon lôn nit, jinaweueb pakon na droe ka hana sadup. Ka jeuet na niko. Fa hadza ayyuhal aqil huwal mulukul ladzi yuhiqqu an tubzala fihin nufus. Karenanya hana titik niko, hana matan-matan, atra sot teuh mandum di kayat nyan tanya mandum niko.